Saa sya Vilingi wa Maũvoo. Nĩna wĩkwatyo wende kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanĩthye nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nũsyokethisye kuma Washington DC, vala ũnatoeisye ũneenany'a na Akenya ala mekalaa ku vamwe na atongoi angĩ kĩvathũkany'o. Aineena, Kalonzo nũwetie kana mũnyao ũla wĩkũmbĩlĩte isio sya ĩũlũ wa Kenya kana North Eastern ta mũisyo ũla waĩlĩte ũthĩnĩkwa kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Kalonzo ĩngĩ nĩwathanie kũneenany'a na makundi angĩ kũtetheanĩsya nĩ kana kwĩtaana mĩsyĩ ĩla ĩvinyĩĩwe nĩ mũnyao ũla ũendeeye. Ũngĩ, Kalonzo nũwetie ũndũ Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza meũlalamĩka ĩũlũ wa isese sya ũkũnĩa kura kwĩtha syĩ nini, aiweta kana ti waĩlu wa Akenya ma nthĩ sya nza kũtambũka Washington voka kũkũnĩa kura vo, aitũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kũema kũsesea Akenya ala ma nthĩ sya nza. Ayolota mũno ũndũ amwe methĩĩtwe mailulutĩkw'a na kũthi kũnyamaĩw'a nthĩ sya nza. I've also said that we declare that what is happening in northern Kenya and in a lot of parts in eastern Kenya amounts to national disaster. Kuna njaa, watu hawana maji, na nasikia kwamba wengine wanaenda kupatia watu chakula, kuambia sema two term. Aibu. Hiyo ni aibu. Watu wetu wana haki kupatiwa usaidizi na serikali na sio kupatiwa with any conditions. So we're going to work with our partners, tuone vile tunaweza kusaidia watu wetu huko Mandera, watu wa Garissa, watu wa Wajir, watu wa hapa Ukambani, wote wana njaa zaidi kuelekea huko upande wa Taita, Mombasa na kwingineko, na wale wa Kenya Isiolo, vile vile Isiolo na Marsabit, wale wa Kenya wenzetu ambao wanaweza kusaidia wenzao pia tuwe na yule msimamo wa kusaidiana, as happened in 1998 wakati wa bomb blast. And this is another subject I was able to deal with. I met the lawyer who has been handling Wakenya zaidi ya 3,000. Over 3,000 Kenyans are still living. They are actually in the category of victims of terrorism. And we are telling the American side also waangalie how they can amend the law in order to have those Kenyans benefit. Some of them are dying, and here I want to congratulate Senator Kavindu because she brought this matter in the Senate, she followed it up, and this matter was brought. I was given all the documentation to be able to see how we can ameliorate the suffering of these Kenyans. Nzama ya atumĩa ma mbaĩ ya Kamba nĩyakũlya mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ syonthe syĩ 47 kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura na kwĩyumĩlya kwa wingĩ ũsakũanĩ mũnene wa 2027, kĩndũ kĩla nzama ĩkũweta kĩkatetheesya vanene kũlũlũmĩlya mwonekano wa Akamba. Maineenea Masakũ ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na atumĩa kuma Ilovi na isionĩ ingĩ, mwanekĩvĩla wa nzama ĩĩ Boniface Kilonzo easya ĩtambya yĩĩ nĩ ya kũkwatany'a Akamba na kwongela maili ya kĩũteti na ngwatanĩo. Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa nzeke sya kana mbaĩ ya Mũkamba yaaĩsa ũkwata myanya kauta mĩnene ya ũtongoi, o na kũtw'ĩka yĩ katĩ wa mbaĩ ila nene. Do I start now? Hey, syana sitũ, eĩtu na aũme ala mathũkũmaa Nairobi, mosie kadi syoo sya ũkũna kura Nairobi, nĩ kana mekũnĩa kũu machusi ũla makwenda. Unajua kura ni your own personal choice. Ukiwa interested na huyu, you choose. Kama ni yule, you make your choice. Maikathee Ũkamba kũka kwosea kura kw'o, nũndũ ku kwĩ Akamba meũkũnĩa Akamba kura. Lakini mosie kũya, makũnĩe mũndũ ũtonya ũmatethya, because nũndũ kũu nĩkw'o mathũkũmaa, makũnĩe kũu. Na machuĩva ma identify rich, you know, voting areas, mosie kũu nĩ kana makũne ũndũ mekwenda. Kũya mũsyĩ, already kwĩna representation, lakini kwĩ Ilovi maĩ representĩka. Like now we have one MP in Nairobi katika constituency 17, yet Akamba number two in numbers in Nairobi. Just one. Kũu kethwa maendaa o kũna kũya na maisyoka kũya, kethwa makũnaa vau, no methwe na MPs aingĩ maũma represent. Na ũkĩthĩa kĩla ũmwe nũkũtwaa vata wake vala waĩle. Toka zamani tumesikia akina George Ndenge wakiwa sijui Nairobi, wengine wakiwa Mombasa na wanachaguliwa huko kuwa MPs, wengine wakiwa Taita Taveta. Kwa hivyo, tunauliza hao wetu wajitayarishe kupigania nafasi za uongozi wa kisiasa na uongozi mwingine katika popote walipo ambapo wanafikiria watasaidika. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Malombe, nĩwaĩkĩĩthĩsya ekali ma Kitui kana nũkwĩthĩwa ayatĩĩa mĩlati ya maendeeo ĩla yathaniwe nĩ silikalĩ nene, na mũno ĩla yĩkĩĩtwe saii nthĩnĩ wa wĩw'ano wa ũthũkũmi kwĩvo kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kya kĩvundi kya ũtalii. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ĩthianĩ kya Ngwĩthya West, Malombe asya kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte kĩthito kũmina mĩlati ĩla ĩendethye na mũno ya sivitalĩ, aiweta maendeeo menyaĩĩkw'a kwa wĩananu. Rais na Kenya yonthe vaa Kitui, tweethĩwa na Mashujaa Day, taliki 20 mwei wa 10 mwaka ũnathelile, vaa Ithokwe, na kĩwanza kĩnaseũvw'a ũndũ ũngĩ, kĩwanza kya ndeke kyeekĩwa lami na kyatwĩe vate kĩndũ, malelũ maseũvw'a, vaseũvw'a State Lodge. State Lodge va, Ruto nũkomete vo, na ala angĩ makesa ũsakũa twendee makakomaa vo, nũndũ State Lodge ĩendawa nayo. Twakwatya. Na twooka tweekĩana mkataba, county government ya Kitui na Utalii College tweekĩanĩa saii ĩla yĩtawa Memorandum of Understanding, mkataba ya kwasya Utalii College mwĩke kĩna, na county government ya Kitui mwĩke kĩna, nĩ kana twĩthĩwe na Utalii College vaa Teva. Katika ila nakũlilye kwa niaba ya andũ ma Kitui, na lelũ wa Mũlutu Teva kũthi Kĩlĩko wĩvo, ũya wa kuma Saint Charles Lwanga kwĩsĩla vaya Mbusianĩ, kwĩsĩla ũsĩnĩ wa Ĩthimanĩ, vau kwa Kashi, na kũka mpaka vaa Ĩthianĩ. Isu President waisye nĩkwĩkwa. O na minister ũla ũũngamĩe malelũ Kenya mũthenya ũsu, tweteelete ngalĩ kana tũthi kũya State Lodge tũkethĩwe na lunch kũ, no wambĩie isu nĩkwĩkwa, maendee kũvanga maũndũ ma mbesa. Na ngekalaa ngĩsiatĩĩa. Nĩmwĩw'a? Nũndũ ĩla mwanyuvie nĩmwanengie mwanya wa kũthengeanĩa na ũnene, na vaa ũnene ũvĩtũkĩte ũla ũnaĩ vaa Mashujaa, kana wĩvo Kenya? Nao nĩmwĩsĩ nĩmwasomithisye mwana nesa vyũ. Kũu nĩtũkwatĩĩa syĩndũ isu nĩ kana syũke. Nĩtonya kũlea kũka ũnĩ, lakini nĩtũkwatĩĩa kwĩthĩa syakũlilwe na president mwene kanyw'anĩ wake asya nĩkwĩkwa, mwamini tũendee ikekwa. Serikali o na ĩno ya county ĩthĩaa na mbesa syonthe ĩvinda yĩmwe ya kwĩka syĩndũ syonthe. Atandĩthya anini kũya Githurai ala mathũkũmĩaa ũtee wa lelũ mũnene wa Thika Super Highway nĩmaleana na ĩtambya ya kũvetangwa kuma kĩsionĩ kĩĩ kũnenga yanya kwaamwa kwa lelũ ũũ ũla ũtũmĩkaa mũno. Kĩkalo kĩla kyeetie kana kyeetie kũneenanĩsya kĩĩ nĩkyaleile ũsyaa matunda ĩtina wa atandĩthya kũkonany'a mũvĩa wa waki wa malelũ wa KeNHA wa kũsukumĩa mĩao ĩtatonyeka vate kũkũlya ene nthĩ. KeNHA ĩnanenganĩte kĩmanyĩthya kya mĩthenya mũonza atandĩthya kwĩveta, kĩla kyatumbĩthiw'e kanzetinĩ. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa soko ũsu Stephen Kimani nĩmaweta kana mayaakũnwa ĩtambanĩ yĩu yĩvikĩĩwa, maiweta KeNHA kethĩwa mo na KeNHA mayĩw'ana mayĩveta. Maiweta mbeenĩ KeNHA yaĩ na ĩvango yĩu, ĩndĩ ĩtina wa kwĩveta ĩyaĩsa ũtwaĩĩsya wĩa wayo. 2022, during the campaign, and he said that nobody. Ile kitu muhimu, kazi ikifanywa, ni sisi tunafanyiwa. Kwa hivyo, lazima kwanza tuhusishwe, tuambiwe ni nini wanataka kufanya, sababu kama wewe uko na kibanda, wewe unakulaga kwa hiyo, kama wewe ni makanika, wewe unakulaga hapo penye unatengenezeaga. Kama wewe unabeba mzigo, unabeba huyo mzigo wa mtu ya kibanda. Kwa hivyo, kila sisi, ama ule mtu mwenye ako na basi pale mwenye anatengenezewa stage, pia yeye akinunua hiyo basi, hawezi jibeba, anabeba nyinyi. Kwa hivyo, kila mtu ni important. Kwa hivyo, tukiendelea na hii maneno, kila mtu akuwe, Na isifike mahali tuambiwe ati mtu atatoka hapa, aache kufanya biashara yake, aende akahangaikia wapi? Huko nyumbani. Hiyo kwanza, hiyo tukatae hiyo. Kwa hivyo hata kama tuko na mazungumzo, lazima kila mtu akuwe anaamkia kwa biashara yake. Kenya si ya mabwenyenye, pia sisi ni wanake. Mimi security ningeiomba, kama hii masikizano yetu na Kenya hatutakuja in agreement, tusikizane. Ningewaomba security wetu, kama kuna nini, kama inaitwaje hii tunapigagwa nayo? Tear gas. Waongeze stock. Huwezi niambia hawa watu waende wakakufia kwa nyumba sababu ya njaa, na wao wako kazi. And I would like us to call upon the government and tell the government that this is really, really, really inhuman. If you look at the current situation that we have, this being the January, because we're not, January is prolonged into February. Looking at the hard times that parents are getting today, the person who is a low income earner is struggling to find ways of taking their kids back home. And we just turn out and give a 7-day notice to them to be evicted from that particular location without even having a public participation, for them to be told that this is what is going to happen and what is the alternative. Hatutishwi! Lazima tubaki Githurai. Naomba hivi. Mimi naomba watu waelewane, ama namna gani? Watu waelewa? Nyinyi, KeNHA, nani? Watu waketi chini waelewa? Kama vile Njoroge amesema, kuna kitu inaitwa public participation. Ama? Watu waelewa? Ile kitu mimi sitaki, ile kitu mimi sitaki ni askari aingizwe katikati. Iko haja? Iko haja? KeNHA, hebu sikiza. KeNHA na nyinyi. Mwelewa? Askari mnawauliza nini? Mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmo tũnenge ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ kũmina kũmina. Kũmina kũmina. Kwaĩĩsya shughuli. Masaa ma kũsyoka makao. Nĩ kũingĩĩa. Nĩ kũingĩĩa. Na nũndũ wĩ o mũkwatani, tiũtwaa o mbola mbaka ũvike. Tũingĩĩe. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 11 sya mawĩoonĩ kũvika saa 3 sya wĩoo. Tũingĩĩe vaa Mũtongoi FM. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Sasa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Ellen. Unasema Ellen. Mambo ya Ellen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu. Mi sisemi Helen, nasema Ellen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Ellen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Ellen wako. Ellen Tea. Majani chai halisi. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya NEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale easya kana kũvikĩa yu kuma mwei wa 10 mwaka wa 2024 kũvikĩa ũmũnthĩ Akenya milioni 29.4 nĩmo maandĩkĩthĩtw'e ungu wa Taifa Care. Ĩweta kana kwĩsĩla mũvango ũũ nĩmakolanĩtye bilioni 142, vala bilioni 102 iminĩte ũlika kũla kwĩ athũkũmi ma ũiiti kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Akenya bilioni 8.08 nĩmaminĩte kũtũmĩa ilovia syoo ila syĩ ungu wa SHA, vala kwĩanana na Duale nĩ kana Akenya bilioni 3.2 nĩmatũmĩaa mũvango wa SHIF kwa ũiiti. Aineena kyathĩnĩ kya 29 kya kũnengane livoti ya ũthũkũmi ĩla nĩ Intergovernmental Budget and Economic Council kũya kauntinĩ ya Ilovi, mwene kĩvĩla wa nzama ya kũthĩnĩkĩa mũnyao nake nĩwaweta matambya ala mosete kũkitana na mũnyao kwĩvo kũmanthĩa indo ũĩthyo. There's a lot of effort being made, but we need better coordination, I think, at the county level, so that when interventions, especially that touch on county functions, also come to the ground, the counties and national government ministries are better coordinated to synergize their joint effort. But we appreciate the interventions being made with respect to food ration, with respect to feeds. And for the feeds, as counties, we request that, for a start, the holding of hay or livestock feed within the county be given priority for offtake by the national government, because that will also inject some liquidity into those counties before, you know, purchasing from outside of the county. That will also encourage our local farmers to also continue growing hay. Taifa Care Initiative has gained enough immense traction. Between October of 2024 and 11th February 2026, we have registered 29.4 million Kenyans. Financially, the fund is robust. We have collected a total of 142 billion across all the funds. Critically, for the counties represented here, we have disbursed 102.3 billion to healthcare providers in order to ensure service continuity. Access to service is expanding daily, Your Excellency. 8.08 million Kenyans have utilized the Primary Health Care Fund, while another 3.2 million Kenyans have accessed the specialized care under the Social Health Insurance Fund. Lastly, we are addressing the unique needs of young mothers through the Teenage Mothers Program. We have registered 48,273 teenage mothers nationally. On the Public Officers Medical Scheme Fund, I am pleased to report that the scheme has grown significantly. We have successfully onboarded all civil servants under the Public Service Commission, and effective 1st of December 2025, all the teachers, 415,000 teachers in our country, are now served under the social health. Ndongoi ya mwaitũ kaũntĩnĩ ya Kirinyaga, Jane Njeri, nũthakĩtye mũtalatala mbungenĩ nene ayendekethya awau ala mavutĩwa kuma masivitalĩnĩ na mai na ndĩvi sya ũiiti methĩawe mainewa mwanya wa kwĩnũka o na mena mathiĩ. Mũtalatala ũũ, na ũla ũsomiwe kwa ĩvinda ya kelĩ mbungenĩ nene ĩngĩ, nũũvena masivitalĩ ũtonyi wa kũema na mĩĩ ya awau ala matiwa nĩ thayũ ĩla meũkwata ũiiti. The High Court has pronounced itself several times pertaining detainment of dead bodies in our mortuaries and hospital facilities, purely for the rationale that a dead body does not have any monetary value. And it came out clearly while discussing the same on the floor that a dead body to the African community has emotional value that cannot be quantified in any monetary manner. And this is going to give effect to the precedent set by the various justices in the judiciary to ensure that they have a legal backing and that facilities do not detain patients or do not detain persons who have died if their loved ones are unable to pay or cater for the bill. And like the courts have said, if you hold a dead body for 10 years, you can never sell it for any monetary value. The only probative value that hospital facilities know is because, as per African custom, we have the practice to lay persons who've departed, our loved ones, to rest as a way of finding closure and as per our customs. And it is against the spirit and letter of the Constitution to deny the right to human dignity, which is a right that cannot be derogable by any means. It is inherent to the right to life. Kwa hivyo, yale mapendekezo ya hii Health Amendment Bill ya 2024 yanasema ya kwamba kama basi hawezi kuuza huo mwili, ni makosa, na yule ambaye atashikwa akiwa amefanya hayo makosa ataweza kutozwa faini ya shilingi milioni 3. Either yeye ni mtu ambaye labda ni mwenyeji ama ndio ana own hiyo health facility, ama ni mtu ambaye anafanya kazi pale na amepeana hayo mamlaka. Ta nzĩa ĩmwe ya kwongela ũkwatĩkana wa lĩu na kũola kũete lĩu kuma nthĩ sya nza, silikalĩ nĩvanĩĩe kwaĩlya mĩlatĩ kauta nĩ kana lĩu kũkwatĩkana kwa wingĩ na mũno isionĩ sya kĩsũanĩ. Kwĩ vo kwambĩĩw'a kwa mũlatĩ wa Galana Kulalu, mũlatĩ ũla ũthĩnĩkĩaa kaũntĩ ya Kilifi na Tana River, vamwe na mũlatĩ wa silanga wa Mwache kaũntĩnĩ ya Kwale. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya wa kĩw'ũnĩ, viasala nini, nĩma na ũĩthya wa indo kaũntĩnĩ ya Mombasa, Ibrahim Mutwafi, ũla waweta ĩĩ ta ĩtambya ĩseo na yaĩlu. Mechanized agriculture is key to building a more resilient county, one that creates jobs, strengthens rural livelihoods, and enhancing food security. Most people think that Mombasa, there is very little agriculture going on in Mombasa. As we are speaking, this financial year, we are doing three water pans in Mwakirunge area, that is north of Mombasa County, and Jomvu area, that's west of Mombasa County, for agricultural use. This expansion is very intentional, and it is, as you have heard, to get closer to the farmers, shorten service distances, improve parts availability, and enhance the customer uptime. This opening represents an important milestone for Case IH long-term commitment to supporting agricultural growth, innovation, and sustainability in Kenya. This expansion of representation is meant to be closer to the farmer, to the community, offering complete solution. The right machine at the right price, spare parts availability, service, workshop, and above all, the training. We need to train the operator to the best usage of the machine and to take the maximum output to increase his productivity. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkwatĩlĩĩla na kwonany'a wendo, kana kwony'a wendo ala me mamutha me mwanya, alimũ na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩnene kya SEKU ũvonge wa Kwavonza nĩmathokeie sukulu wa amanyĩw'a aa kana special ũla wĩ Katangi Masakũ na kũmatwaĩa mĩthĩnzĩo kauta. Maineena matongoew'e nĩ Sarah Ngeso, ũla ũũngamĩe kĩtengo kya disability kĩmanyĩsyonĩ kĩu, na kĩla mũno kĩkwatĩlĩlaa ala me mamutha me mwanya nĩwenda makundi angĩ vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũĩkĩĩthya kana o namo nĩmatambũũkya kw'oko kwa wendo kwĩ syana ii. Silikalĩ yendeka kwongelanga ilovia sya sukulu kana capitation kwĩ masukulu aa nĩ kana kũtetheesya kũmekalya amanyĩw'a a sukulu. Sio tu kukaa pale kwetu na kukua salama, lakini tunahitaji kuendea jamii na kuangalia jamii nayo ikoje na kuifikia na kufanya kile ambacho tunaweza kufanya kuonesha kwamba tunatangamana na jamii. Tumekuwa na mradi huo na njia hiyo na shughuli hiyo sana ya kuhakikisha kwamba tunaiendea jamii kupitia Disability Mainstreaming Unit na shughuli hii ya kuitembelea jamii. Katika hali hii basi pia natoa mwito, kwa maana tuko wengi kwa kweli. Shule kama hizi maalumu hazipo na SEKU pekee, si jirani, sio SEKU tu. Kwa hivyo ninaomba kutoa wito huu kwa yeyote anayenisikia kwamba hawa wanatuhitaji sana, shule hizi zinatuhitaji sana, wanafunzi hawa walio na masuala ya maalum kwa kweli wanatuhitaji sana. Kwa hivyo naomba kila mmoja anayenisikia uchukue hatua pale ulipo, ukiwa mtu peke yake, wewe binafsi au shirika au kundi la watu au taasisi au shule, tuhakikishe kwamba tunawatembelea wanafunzi hawa na kile ambacho tunacho kitaacha athari chanya ya hali ya juu sana, kitawabariki. We are grateful to have them with us. They decided to come and see the learners, see what they are doing, and they've brought them some goodies, especially food stuff. thank our government, it's doing its best. We get capitation and we pray that they increase the capitation so that we may have enough infrastructure, because our enrollment is increasing day in, day out. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Ndiũlilikana kana maũvoo maitũ ma wĩoo tũkakũetea kana tũkũetea oyu kwambĩĩa saa 1 kamũndĩlĩ na saa 3. Endeea kwĩloela Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania.